Vinaka, na noda lesoni ena mataka edaidai e kau saka tiko mai ena ivola dusidusi ni noda ivola ni vula, ka da lesoni tiko kina ena mataka edaidai, na kena ulutaga na kaukauwa kei na inaki ni tucake tale mai na mate. Ena lesoni sa oqo e talanoataki kina e tolu na yalewa ka cavuti na yacadratou ko Meri na yalewa ni Makitala, Meri na tinai Jemesa kei Salomi. Era a dau muri Jisu ka ratou sa nakita me ratou lako ki na ibulubulu ena malawa ni mataka. Kevaka eda na tekivu mai ena tikina e 1 me da qai lai cava yani ena tikina e 13, eratou a veinaki na le tolu oqo me ratou sou ena mataka caca, ena malawa ni mataka. Na vosa na malawa e dua na vosa matua vakaviti. Na malawa ni mataka se lutu tu na tegu, se kabukabu tu, a dredre na veirai. Ya na ibalebale ni vosa oqo na malawa. Ni vaka toka ya na ituvaki ni vanua, eratou sa veinaki oti tiko mai na le tolu oqo. Ni bera ni na gauna e mate kina ko Jisu, me ratou na sou ena mataka, me ratou laki lumuta na yago i Jisu. Me ratou laki lumuta na yago i Jisu, cava na vuna? A cava me ratou laki valata? Cava me ratou laki cakava? Me ratou laki lumuta na yago i Jisu, baleta ni a se sega tu ni vakaoti, se bera tu ni vakayacori vakaoti na ivalavala, na itovo ni nodra vanua. Oya me ra dau lumuti na yago ni ra mate oti, ni bera ni ra biu ki na ibulubulu. Era dau tukuni na nodra itovo na Jiu, me dau lumuti rawa na yago. Savati rawa na yago, vivi na isulu, biu kina na ka boy vinaka, qai maroroi yani ena ibulubulu na yagodra. Ya na ka eratou sautaka na marama oqo ena mataka caca, ena malawa ni mataka. E tu na kena inaki vei iratou na kena laki lumuti ena waiwai. Tu vei iratou na kena inaki, vakaibalebale tu vei iratou. Sega ni ratou laki cakava wale ga e dua na ka me caka ga baleta ga ni kena ivakarau ka kena itovo. E vakaibalebale sara tiko mada ga vei iratou, vakataki iratou, na ka eratou via laki cakava. Matai, na kena rokovi ka dokai na yago ni mate, me matanataki kina na vakarokoroko, na loloma kei na veidokai. To honor the dead. Oqo na ka eratou lakova ena mataka ni siga ya. Na kena dokai tabu yani na tamata, ni sa mate mada ga na tamata, e se dokai tiko ga. Ni sa cavuka na nona icegu, e se rawa ni caka tiko ga vua na cakacaka ni veidokai kei na vakarokoroko. Kena ikarua, na inaki ni nodratou lako, na kena dau lumuti na yagodra na waiwai, me vakaberaberataka na kena vuca na yago kei na kena boi na yago ni mate. Oya na inaki ni kena dau lumuti na yago. Dua, to honor the dead. Dua, me rawa ni maroroi, preserve-taki tu na bula. Na yago oqo me kakua ni boi, kakua tale ga ni totolo sara na kena vuca. Vei iratou na marama le tolu oqo, eratou kauta mai na ka vinaka. This is their personal, emotional. Eratou via mai vakaraitaka na nodratou loloma kei na nodratou kauwaitaki Jisu, dina ga ni sa mate oti. E duidui na ka e vola ko Joni, ka vakamatatataka sara vakamatailalai na veika e yaco ena ibulubulu. E okata ko Joni, e vola o Joni ni ko Nikotimo tale ga e a bau veivuke vei Josefa na kai Arimacea ena nona tukuci sobu mai na yago i Jisu. Ka tukuni ena iVola Tabu, ena vola ko Joni, ni a cakava ko Nikotimo, e a vakarautaka na mura, na yasiyasi sa veiwaki vata, ka tukuni ni 100 na paudi na kena bibi. 100 na paudi, keda na gauna oqo sa da sega soti ni vakila na paudi. Au vakasaqara vica na paudi ya, na tautauvata tiko kei na 45.36 na kilogram. Na bibi, na bibi ni ka vakavinaka e vakarautaka na turaga oqo, Nikotimo, me baleta na yago i Jisu. Sa mate, sa oti tu na kena talei kei na kena totoka. Tukuni vaqo, kevaka e vakatautauvatataki na gauna oqo na 45.36 na kg, na ka boi vinaka oqo ena rauta tiko ni 10,000 na kena isau me laki biu vua e dua sa mate, dua sa oti na nona bula. Me qai vakayagataka tiko na tamata tabu saka yani oqo Na ilavo levu, 10,000. Volia kina na ka boi vinaka me baleta na Gone Turaga o Jisu Karisito. Kemuni saka na wekaqu ena mataka edaidai, qo sa via tukuna tiko ga na kena dokai, kena rokovi e dua na tamata, tabu saka yani ni sa mate. Niu vakaveiwekanitaka vata kei keda, tabu yani na iTaukei. Keitou mai Lau, dau dua e mate, dau tiko na vabogi va. Dau yacana tiko na vadranu kilikili se lumu vatu. Dau sa laki lumuta toka na vatu nei noqu na. Au tarogi iratou sara na marama keitou lako vata, na ka datou cakava tiko qo, datou kila tiko na cava na kena ibalebale? A ratou mani vakamacala vei au. Dau kena ibalebale tu na vadranu kilikili se lumu vatu. Vabogi va qo me kakua ni dau veilakoyaki na yalo ni mate, ni sa mate, me lai bika tiko na vatu na yalona me kakua ni veilakoyaki. Ya na nodra ivakarau tu na qase. Eda se vakadadamuria tiko ga qo. Sega ni da sa vakabauta, e dua ga na ivakarau. Noda itovo, that is our identity. O ratou na wekaqu mai Bau, dua na gauna au donumaka na nodratou somate. A ratou vakayacana na vabogi vaqo na vakavidi ulo. Vakavidi ulo. Au tarogi iratou sara, cava na ibalebale ni vakavidi ulo? Qo sa bogi va, sa tekivu me kana na ulo ena yago i koya sa mate. Qo na kena soqo, qo na kena inaki keitou cakava kina. Duidui vanua, duidui tovo, duidui vakarau. Biuti keda kina na Kalou me tukuna na vanua eda lako mai kina, meda matanataka tiko se ko lako mai vei, ka tu vata na kena itovo kei na kena ivakarau. Na ka au via kaya saka tiko ena mataka edaidai, na bibi tabu saka yani ni tamata sa mate, na nona dokai e se rawa tiko ga ni se caka vua na vakarokoroko, se rawa tiko ga ni voli na ka sau lelevu me baleta e dua na tamata tabu yani ni sa mate. Nikua, kevaka iko vodo tiko na wa, basi, se motoka, se o taubale tiko e gaunisala, pasi e dua na motoka, sega ni rawa vakadua ni dua na motoka e kele vei iko. Sega ni rawa vakadua ni dua na motoka e kele vei iko. Tovolea mada mo mate, me ukutaki na nomu lori ni mate. Lori vulavula se lori loloa. Ukutaki, ni pasi na nomu lori, na nomu lori, era na kele o ira era lako tiko mai. Cava? Era vakaraitaka na nodra veidokai ena vakarokoroko ni sa dua e mate. Ia na gauna o bula tu kina, sega sara ga ni bau dua e via kele vei iko. Gauna eda bula tiko kina, sega ni macala eso vei keda qo, keda mada ga vakaveiwatini, sega ni bau lako mai watini, da solia vei keda dua na senikau. Ia na gauna mo mate kina, qai raica na veimataqali senikau. Koya senikau dina, koya ka daidai. Me cava? Me mai bini ena kena kemu kato, me tukuna na vinaka, na totoka, na dokai ni bula dina ga ni ko sa mate. Eda volia na ka lelevu me baleti ira na wekada era sa liu vei keda. Kemuni saka na wekaqu ena mataka edaidai, e levu era sa kaya tiko nikua ni noda mate na wekada sa vakadravudravuataka ka sa rui sau levu vei keda. Au vakacala tiko na tikina oya. Levu era kaya saka tiko na mate sa vakadravudravuataki keda. O na dravudravua ga kevaka ko tu taudua. O na dravudravua ga kevaka o sega ni qarava vakavinaka na Kalou. Ni o qarava vakavinaka na Kalou, ni o semati iko vei ira na wekamu, o na sega vakadua ni dravudravua. Ni sa na wekaqu vavakoso lotu ni Centenary, kei kemuni na vakarorogo tiko mai na mataka edaidai. Raici iratou na marama oqo, ratou sou ena mataka me ratou kauta na ka ni veidokai dina ga ni sa mate oti na turaga. Dua na veiwekani eda sa vakabibitaka tiko ena gauna oqo, na noda mai veiwekani ena vanua ni cakacaka. Veiwekani vakayalo. Eda sa biligi ira vakatikitiki na wekada dina vakadra. Kua sa levu na veiwekani vovou eda sa mai bulia ena vanua ni cakacaka. Eda sa vakatikitikitaki ira na wekada dina. Nomu ta, nomu na, nomu momo, nomu nei, ka tu kina na isema ni dra ni bula. Ko sa levu na veiwekani vou eda sa mai cakava. Qai dau laurai na nomu veiwekani vinaka na gauna e dua e leqa kina na nomu vale. Me ra lako yani o ira na wekamu vakayalo, wekamu vakacakacaka, ra qai raica ni dravudravua tu na nomu vale vei ira na wekamu dina. Kemuni sa na wekaqu ena mataka edaidai, au via vakabibitaka saka tiko ena vunau oqo, meda maroroya na noda itovo. Oqo na ka e baleti keda. This is our identity. Au kerea meda vakabibitaka tiko ga na noda veiwekani vakadra, vakavuvale. Ena dau kilai sara ga vakavinaka kevaka o dravudravua, sega ni o dau semati iko. Levu na gauna sa da semati keda tiko ga ki na noda veiwekani vakayalo. Sa bibi tiko ga na veiwekani vakayalo, sa mamada na nomu veiwekani dina. Au nuitaka nikua ni na rawa ni tu cake tale na Karisito, me tu cake tale na nomu semata na nomu veiwekani kei ira na wekamu. Ni vakatu oya na draki ni bula na nomu lotu, sa dua na lotu cagina. Lotu sega ni vakawakana. Lotu sega ni teivaki ki na qele baleta ni ko sega ni nanumi ira tiko na wekamu ena nomu lotu. Ena imatai ni Timoci wase 5 tikina e 8, kaya vaqo o Paula vei Timoci, Timoci, kevaka e dua sa sega ni vakaraici ira na kai nona, ka vakalevu sara ko ira na lewe ni nona vale, sa cakitaka na vakabauta, ka sa uasivi cake ena ca, sa uasivi cake ko koya sa sega ni lotu. Kemuni sa na wekaqu ena mataka edaidai, kevaka o sega ni dau kauwaitaki ira na wekamu, nanuma sara tiko vakavinaka oqo. Kaya vaqo na iVola Tabu, uasivi cake o ira na ca, o ira na sega ni lotu mai vei iko, baleta ni o sega ni maroroya na nomu veiwekani kei ira na tamata. Na noda itovo sa dau tukuni keda, bibi toka na lesoni oqo. Ni vu ni nodratou lako ki na ibulubulu, sou ena mataka, me ratou laki matanataka na nodratou itovo. A irairai mai na Karisito vei Meri, ni a vakaraitaka na nona itovo ki vua na noda Turaga. Ena dau rairai mai na Karisito ki na noda bula, noda vuvale, ni ko maroroya na nomu itovo. Kemuni sa na wekaqu, au na kaya saka tale. Ena rairai mai na Karisito oqo ki na nomu bula, nomu vuvale, nomu cakacaka, kevaka o na maroroya na nomu itovo. Baleta na noda itovo e isolisoli ni Kalou i vei keda, ka sega tale ki vua e dua tale na kawatamata. Nikua eda sa via vakatikitikitaka tiko eso na ka ka vakasuluma tu na Kalou ena vanua oqo me matanataki kina na irairai ni Kalou ena noda vanua. Vakarokoroko, na veidokai, na veivakarokorokotaki, sega na veikalawaci. Oqo na ka e vakasuluma tu na Kalou ena vanua oqo me matanataki kina na Karisito ni o Viti e vanua lotu vaKarisito. Ka ni rarawa ni so ga na vakasama vovou, sega sara tu ga ni yavutaki ena dua na ka, eda sa mai bale vakarawarawa tu yani kina na noda ilakolako. Ena tolo ni sala, ena veitalanoa oqo, ratou sa veitalanoa tiko me ratou yaco yani ki na ibulubulu. Oya na vuna au vaqaqa saka tiko kina, cava na vuna eratou sou kina ena mataka, me ratou laki raica na Turaga, ni ratou via maroroya na nodratou itovo kei na ivakarau ni nodratou vanua. Na cava na vuna, o cei o Meri? Na cava na vuna e rairai kina ko Jisu vei Meri na yalewa ni Makitala ka sega tale ni dua? Meda vaqaqa mada o cei na yalewa oqo ko Meri na yalewa ni Makitala. E lima na vanua e volai kina na yacana na marama oqo ena iVola Tabu. Dua, ena Luke wase 8, 2 ki na 5, Marika 16 kei na 9. E dua na marama ka vakabulai koya ko Jisu mai na vitu na tevoro, ka curumi koya tu, ka sa dau muri Jisu voli ga ena nona gauna ni veiqaravi. Vakabulai koya ko Jisu, bula mai na nona tauvimate, sa qai dau muri Jisu voli ga. Kena ikarua ena Maciu wase 27, 55 ki na 56. Marika 14:40, ena Joni 19:25. Ena siga ka vakoti kina ko Jisu ena kauveilatai, o Meri e dua na marama ka bau vakadinadinataka tu na veika rarawa e a lako curuma ko Jisu. Sega wale ga ni muri Jisu ko Meri na yalewa ni Makitala. Ena gauna e lako curuma kina ko Jisu na dredre, na mosi, na rarawa, e a bau tu tale ga na marama oqo me vakadinadinataka na ka sa caka vua na nona Turaga. Maciu 27:61, Marika 15:47. E a bau raica tale ga na gone yalewa oqo ko Meri na vanua e a bulu kina ko Jisu. Ena Maciu 28:1, Marika 16:1, Luke 24:10, kei na Joni 20:1. Ko Meri tale ga na yalewa ni Makatala e dua tale ga ka bau sou ena malawa ni mataka me laki raici Jisu ena ibulubulu. Kei na kena ikalima e basika kina na yacana na marama oqo. Ena Maciu 28:9 ki na 10, Marika 16:9, kei na Joni 20:11 ki na 18. A imatai ni tamata tabu saka yani ka rairai kina ko Jisu ena nona tucake tale mai na mate, sa cavuti na yacana na gone yalewa oqo, na marama oqo, ko Meri na yalewa ni Makitala. Ni qai tekivu ga na cakacaka nei Jisu, sa tekivu me cavuti voli na yaca oqo, Meri na yalewa ni Makitala. Ka vakabulai koya ko Jisu mai na vitu na tevoro ka vodoki koya tu, kei na so tale na marama ka tukuni ena iVola Tabu. E sega ni tukuna na lesoni se na vanua cava e a vakabulai kina na marama oqo, se vei na vanua, ena gauna cava. Na ka ga eda kila e tukuna na lesoni, ni sa tekivu me muri Jisu tiko o koya ni sa vakabulai oti na yagona mai na nona tauvimate. Na vu ni nona muri Jisu oya ni a tauvimate vakayago na marama oqo. Sa vakabulai. Eda sa rawa tale ga ni kila eke ni sa vakabulai tale ga vakayalo na marama oqo. Baleta na cava? Sega wale ga ni vakabulai na yagona. Ni sa muri Jisu ga sa kena ibalebale sa vakabulai na tamata e loma. Sa vosota me lako vata kei koya ena veivanua kece ga na marama oqo. Tukuni tiko na noda lesoni ena mataka edaidai ko Meri na yalewa ni Makitala. Sa tekivu basika eke na yaca na yalewa oqo, Meri na yalewa ni Makitala. E dua ka muri Jisu ka tukuni ni voleka sara vei Jisu na marama oqo. E so na daunivolavola era tukuna ni o koya vaka sara ga e dua na tisaipeli se apositolo nei Jisu. Na marama oqo sa rauta, kevaka kina sa dina, baleta ni a muri Jisu voli ga me yacova sara na nona tucake tale mai na mate. Na vitu na tevoro e tukuni ena noda lesoni o Meri na yalewa ni Makitala sa lako tani vua ka sereki mai vua e vitu na tevoro. Kemuni saka na wekaqu ena mataka edaidai, na vitu na tevoro oqo e sega ni kena dau, da dau vola, da rogoca na iVola Tabu me curumi tevoro. Sega. Sega ni o koya, sega ni vitu na tevoro ya. Na vitu na tevoro oqo e tukuni oqo e so na yalo e dau tu vua na marama oqo. Dau tu vua na marama oqo, sega ni curumi koya na tevoro. So na yalo kaukauwa, depression. So na mataqali draki ni bula vaya e tu vua na marama oqo. Ka ra tukuna na daunivolavola ni sega ni curumi koya na tevoro me vaka me dau vosavosa se cava. E kaya na iVola Tabu ni vitu, eda kila vinaka na naba na vitu, na naba e taucoko. Na ibalebale ni vitu ena italanoa oqo, era kaya na daunivola tabu ni sa vesuki tu na marama oqo, vesuki taucoko sara ga na nona bula, nona vakasama, na yalona, na lomana, vesuki taucoko. Taucoko sara ga, sega ni rawa ni qai moqe tale na marama oqo. Sa kena ibalebale sa dua na ivalu levu e cakava tiko na marama oqo ena veisiga, ena veisiga, ena veisiga. Ena nona tovolea tiko me sereki mai na veivesu eso. Baleta ni sa vesuki koya tu na veitovo kece ga ka sega ni sereki koya rawa. Kemuni saka na wekaqu ena mataka edaidai, e sega ni bibi ena italanoa oqo na mate. Na tauvimate tara na marama oqo. Sega ni bibi ena noda lesoni ena mataka nikua na nona tauvimate. Na ka e bibi ena lesoni ena mataka nikua, sa i koya na nona sereki mai na nona tauvimate kei na nona sa muri Jisu ena veigauna kece ga. Oqo na ka e bibi ena lesoni oqo. Sega ni bibi na tauvimate tarai koya. Na ka e bibi ena lesoni oqo, na nona sa vakabulai kei na nona sa vakaiotaka me muri Jisu me yacova sara na mate. Ka e bibi ena talanoa oqo na nona vakabulai. The complete restoration was done, that was done to her through Christ. Ia ni sa sereki na marama oqo mai na veimataqali tovo kece ga, sa dau lako vata voli ga kei Jisu me yacova sara na nona sa mate na noda Turaga. O koya e dua na ivakadinadina bula ni nona veivakabulai ko Jisu, na wekaqu. Meri na yalewa ni Makitala e dua na ivakabulabula dina. True witness. ni nona veivakabulai ko Jisu. Dua na ivakadinadina ni nona sa vakoti ko Jisu ki na kauveilatai. Na ivakadinadina ni a mate ko Jisu. Na ivakadinadina ni a bulu ko Jisu. Na ivakadinadina ni sa tu cake tale ko Jisu. Ka ivakadinadina na nona sa rairai na Karisito ki na nona bula. Na irairai ni bula sereki e vakaraitaki ena nona muri Jisu. E muri tiko ga ena gauna ni nona vunau voli ko Jisu. E muri tiko ga ena gauna sa vakoti kina ko Jisu. E muri tiko ga ena gauna sa bulu kina ko Jisu. E muri tiko ga ena gauna sa tu cake tale kina na Karisito. Kemuni sa na wekaqu, sa rauta me isevu ni tamata, tabu saka yani, me rairai vua ko Jisu ena nona tu cake tale mai na mate. Baleta na cava? Baleta ni a vakabulai na nona bula, qai muri, muri, muri tiko ga. Sega ni biuti Jisu rawa ena dua na gauna. Sa rauta. Eratou tu na tisaipeli le 12. Qai digitaka na marama oqo na Turaga, na noda Turaga, me rairai vua, baleta cava? Ni sa rui totoka na nona dau muri. Sa rui vinaka. Sa rauta me digitaki koya na marama oqo ko Jisu. Baleta na cava? Ni a raica ni a vakabulai koya. Qai muri koya na veitolo ni sala kece ga e muria na noda Turaga me yacova sara na nona vakoti ki na kauveilatai. Mataka nikua na wekaqu, ena rawa ni rairai mai vei iko na Karisito. Kevaka wale ga ko muri koya, ena rawa ni rairai mai vei iko ena mataka nikua. Ena rawa ni ko vakataki Meri na yalewa ni Makitala. Kevaka wale ga ko vakaiotaka ena mataka edaidai mo muria na nomu Turaga. Dua beka na taro rawa ni da taroga, niu taroga na taro oqo. Rawa ni da vaqo, meu muri koya tale vakacava niu sa muri koya tiko ga na gauna oqo? Marama sa oqo e vesuki tu na nona bula ena so na ivakarau, ena so na itovo. Ena so na ka e rawa ni vakatatao tu ni nona rairai mai na Karisito ki na noda bula. Ena so na gauna eda kaya ni da sa lotu. Ia na noda itovo e veibasai tu kei na dua na tamata tabu yani sa lotu. Ena so na gauna eda kaya ni da sa lotu. Noda ivosavosa sa veicalati sara ga kei na dua na tamata lotu. Ena so na gauna eda kaya ni da sa lotu. Mavoa tu na nomu veiwekani kei ira na wekamu, mo qai kaya vakacava ni ko sa lotu? Ni ca tu na nomu veimaliwai kei ira na wekamu. Rawa ni vesuki tu complete na nomu bula ena mataka edaidai. Ia rawa ni ko sereki me vaka na marama oqo, kevaka drau sota kei na nomu Turaga ena mataka edaidai. Ena sega ni matanataki rawa ko Karisito ena nomu bula ena veisiga, kevaka e yali na irairai kei Karisito ena nomu bula, ena vanua ni nomu cakacaka, ena loma ni nomu vale, kei na vanua ni nomu veimaliwai. Eda na rawa ni matanataki Karisito rawa wale ga ena noda bula ena veisiga, kevaka ko kaya vaqo, io Turaga, ni lako mai ki na noqu bula, ni mai liutaki au mo ni noqu Turaga ka noqu iVakabula. Sega ni rawa ni dua e muri kevaka e sega ni dua e sureta rawa. Matai, mo sureti koya rawa mo na qai rawa ni muri ena ilakolako oqo. Ko na rawa wale ga ni vakadinadinataki Karisito kevaka o dolava na katuba ni nomu bula ena mataka edaidai. Mo kaya vua na Turaga, au sa cava eke, au sa via muri kemuni me noqu tale ga na veika o ni vakarautaka tu me baleti au. Kevaka iko lotu tiko na mataka nikua, vesuki tu na nomu bula ena so na veidredre, dredre mo biuta, dredre beka mo vagalalaitaka mai kina, ko Jisu ena mataka edaidai e rawa ni sereki iko. Kevaka era mani kaya na tamata ni ko sa ca, na wekaqu, kevaka iko lotu tiko na mataka edaidai, kevaka era kaya mai nomudou vale ni ko sa tawa yaga, sa ko sega ni dua na ka, sa sega ni dua na ka ko yaga kina, mataka edaidai au kaya vei iko, Karisito e rawa ni vakayagataki iko mo yaga ena mataka edaidai. Caka tiko e dua na auction ena dua na vanua. Ena loma ni auction oqo e toka kina e dua na kato violin sa makawa sara. Sa mani nanumi me sa auction taki liu na violin qo. Sa lako sara mai o koya na dau ni caka auction. Sa tekivu sara na nona kacivaka o koya na violin qo. 100 rupees one, 100 rupees two. Dua sara sa kacivaki mai, 200. Ia tale o koya na kaci, 200 rupees one, 200 rupees two. Kaci sara mai dua, 300. 300 rupees one, 300 rupees two. Sa kaci sara mai e dua na qase e dabe sara tu mai muri. Kerekere, o rawa ni lako cake mada ena stage. Mai. Lako cake sara mai na qase qo. Dolava o koya na kato ni violin qo. Sa makawa tu na violin qo, tauvi dust tu na violin qo. Taura mai o koya e dua na isulu. Uvuca na violin. Savata. Savata vakavinaka. Savata vakavinaka. Sa ra rai tu o ira na mai auction na mataka ni siga ya. A qai taura cake o koya, sa qai uvuca na violin. Na gauna e uvuca oti ga kina na violin, sa kaci tale o koya dau caka auction tiko. 20,000 rupees one, 20,000 rupees two. A kaci tale mai dua, 25,000. A yala i kea na volitaki ni violin mai na 300 ki na 25,000. A oti ya sa lako mai na marama koya kaci vaka mai na 300 rupees. Cava na vuna o sega ni volitaka kina vei au niu sa kaci vaka mai na 300 na rupees? A qai tukuna vaqo na matua koya cakava tiko na auction. Because the rupees was at the master's hand. Sa toka donu na violin, sa toka donu na violin ena liga i koya ga ka nona, o koya ka nona, koya ka cakava, koya kila. The violin was at the master's hand. Kevaka ko kila nikua ni ko sa tawa yaga, sa sega na ka ko yaga kina. Dua e kacivi iko ena mataka edaidai. Koya ka buli iko. Ke ko sa mani buli vakaca, ena rawa ni buli iko tale vakavinaka ena mataka nikua. Jisu Karisito e sureti iko ena mataka oqo. Ko lako vua ena mataka edaidai me rawa ni ko vakayagataki ki na nona cakacaka. Kevaka o sa kaya ni o sa addicted sara ga ena yaqona, addicted ena drugs, addicted ena tavako, sa sega ni rawa ni ko vakuwai iko mai kina mataka nikua. Dua, au via kaya vei keda, Jisu e rawa ni sereki iko ena mataka edaidai. Kevaka wale ga ko kaya, Turaga, au ciqomi kemuni ena mataka oqo. Mo ni solia vei au e dua na bula vou me rawa niu tamata nuitaki tale, me rawa niu na qai muri kemuni ena veivanua cava ga o ni lako kina. Au kerei iratou na matasere me ratou laga mada na 114 ni sere ena mataka edaidai. Au na kacivi kemuni na ivavakoso ena mataka edaidai. Na marama oqo sa vesuki tu ena ivesu kece ga. Dredre ni toso na nona bula, ia rau qai sota kei na nona Turaga, ia qai muri Jisu ena veivanua kece ga. Muri koya ena nona ivunau, muri koya ki na kauveilatai, muri koya ki na ibulubulu, muri koya ena nona tucake tale mai na mate. Rairai vua na Turaga, na wekaqu, mataka edaidai, sureti iko na Karisito. Vakavoutaka na nomu bula ena mataka oqo, ni via buli iko vou na Karisito. Mo tukuna na kena itukutuku me na rawa ni rairai mai vei iko na Karisito, me vakataki Meri na yalewa ni Makitala. Kevaka o vakaiotaka ena mataka oqo, ena rawa ni rairai mai vei iko o Jisu ena mataka nikua, kevaka wale ga o vakaiotaka. Mo ciqomi koya mo nomu Turaga ka nomu iVakabula. Au sa sureti keda na ivavakoso ena mataka edaidai. Kevaka o kila ni sa dede na nomu lako vata kei na nomu Turaga, sa madra mai, sa vakila ni sa wawale mai na nomu bula, o sa vakatara tale tiko eso na ka e sega ni dodonu mo vakatara, mataka nikua au sa sureti iko mo tucake, vakavoutaka na nomu bula ena mataka vinaka edaidai. Au sa kaci ena mataka oqo. Kevaka o kila ni yaga me vakavoutaki na nomu bula, ni via vakayagataki iko na Karisito mo yaco tale mo tamata vou, me rairai mai na Karisito ena nomu bula ena mataka edaidai. Au sa sureti iko na wekaqu. Wawa tu na Karisito ena mataka edaidai me vakavoutaka na nomu bula. Ni vinakata o koya me vakayagataki iko. Vinaka vakalevu. So na ka eda sa vakatara nikua. Levu na gauna e via talai keda na Turaga, eda qai vakadredretaki keda. Levu na gauna eda vakaulubaletaki keda na noda cakacaka. Ia na Karisito e gadreva me vakayagataki iko. Ena rawa wale ga ni rairai mai vei iko na Karisito kevaka o muri koya. Kemuni na wekaqu ena mataka edaidai, vei kemuni na vakarorogo saka tiko mai, na vanua ga o dabe tiko kina ena mataka nikua, vakaiotaka vua na nomu Turaga. Io Turaga, au sa gadreva meu muri kemuni. Au sa vakadinadinataka niu sa vakayagataka tale tu na noqu bula ki na veika tawa yaga. Vakavoutaki tale na bula ena mataka edaidai. Isa na wekaqu, e via vakayagataki iko na Karisito ena mataka edaidai. E via rairai mai na Karisito ki na nomu loma ni vuvale. E via rairai mai na Karisito ki na nomu cakacaka. Vakavo, kevaka o vakaiotaka ena mataka oqo, vakavoutaka tale na nomu bula. Tukuna vua na Kalou edaidai, Turaga, au sa via muri kemuni. Na kaukauwa kei na tucake tale mai na mate rawati ga ni da muri koya. Vei kemuni saka na tucake tiko ena mataka nikua, au sa vakavinavinaka vakalevu. Vei kemuni na tucake tiko ena mataka nikua, kevaka iko se qai tucake vakadua ena dua na gauna, matai ni gauna o tucake kina mo ciqomi Jisu, au sureti iko mo kalawa mai liu. Matai ni gauna. Kevaka se qai matai ni gauna oqo mo ciqomi Jisu kina me nomu Turaga, nomu iVakabula, au sureti iko mo taura na ikalawa, mo lako cake mai liu oqo, mo mai vakadinadinataka vei keimami ni o sa cakava na ikalawa levu duadua oqo. Kevaka e dua na wekada dabe tiko ena mataka edaidai, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, kevaka e dua e tiko ena mataka nikua se qai ciqomi Jisu vakadua sara ga ena nona bula, au sa sureti iko ena mataka nikua. Kakua ni madua, kakua ni rere. Lako mai vua na nomu Turaga, mo ciqomi koya me nomu Turaga, nomu iVakabula. Vinaka vakalevu, sa vakavinavinaka ni da sa rawa ni vakavoutaka tale na noda bula ena mataka edaidai. Au kerei kemuni na tucake tu, ni wilika, ni cavuta vata kei au na masu oqo. Turaga Jisu, au vakadinadinataka niu sa lewa tale na noqu bula. Levu na gauna au sa tamata vaKarisito vakayago. Ia au sa soli au tale vei kemuni. Ni taura tale na noqu bula. Ni buli au na Kalou me vaka na tamata ko ni vinakata. Emeni. Turaga, vinaka vakalevu na mataka edaidai, era sa wavu tu na luvemuni ena mataka oqo. Era sa vakadinadinataka ni ra druka. Era druka ena dua na gauna. Era vakadinadinataka ni ra taura lesu tale na vakatulewa ni nodra bula. Ena mataka edaidai era sa lako mai vei kemuni me ra mai vakatusai ira vei kemuni. Turaga Jisu, ni a rairai vei Meri ni a muri kemuni, Turaga, ni qai rairai vei ira ena mataka edaidai. Ni rairai ki na nodra vanua ni cakacaka. Ni rairai vei ira e koronivuli. Ni rairai vei ira ena nodra loma ni vuvale. Ni rairai vei ira ena tepeli ni nodra veiliutaki. Me ra vakadinadinataka kina na Kalou ni sa ka vinaka duadua ga na muri kemuni. Oqori na masu sa cabo ena mataka oqo, keimami masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni.